Үүммүт күммүт үтүөтэ үксээтин, кэлбит кэммит кэрэ кэпсээн киһилэннин, саҥа сарсыардабыт сардаҥата салалыннын, күндү эрдэһит, эрчимнээх итиэннэ эрэллээх көрөөччүлэрбит, бу сарсыарда эһигини уруйдаан-айхаллаан, дьэ сахалыы сайаҕас тылынан уһугуннарабыт. Бүгүн от ыйын 29 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик, ол эбэтэр аан күн, дьэ бүгүн Өрөбүллэр кэнниттэн сынньанан, күүс-уох ылынан саҥа нэдиэлэҕэ, саҥа күҥҥэ үөрэ-көтө, көтөҕүллүүлээхтик, дьэ сэниэлээхтик үктэнэбит уонна ким үлэлиир үлэҕитигэр дьэ сотору бараҕыт, эмиэ үөрэн-көтөн бу күҥҥүтүн саҕалаан диэн ыҥырабыт. Уон оттон бу күммүтүгэр сарсыарда 6 чааска итиэннэ күнүс дьэ улуустарбытыгар итиэннэ Дьокуускай куораппытыгар күн-дьыл туруга хайдах эбитий истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12-14, күнүс 24-26, илин эҥэр улуустарга 11-16, күнүс 22-25, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 14-16, күнүс 29-30, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 16-18, күнүс 21-23, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 15-18, күнүс 20-21, арҕаа улуустарга сарсыарда 17, күнүс 21-25, Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 6-15, күнүс 11-24, Дьааҥыга 10-12, күнүс 12-21, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 8-12, күнүс 9-18 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 25-27 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин Уру ювелирная компания. Биһиги биир идэлээхтэрбит дьэ сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын кэпсиэхтэрэ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Медико-биологическое агентство үлэһиттэрэ ВИЧ-инфекцияны эмтииргэ Комбимап-1 уонна Комбимап-2 вакциналары оҥоро сылдьаллар. Бастакы эм бэрэбиэркэ сүрүн түһүмэхтэрин ааста, иккис вакцинаны 2026 сыл иккис кварталыгар боруобалаан бүтүөхтэрэ. Ол курдук Комбимап-1 вакцина киһиэхэ мөкү дьайыыта суоҕа билиннэ. Препараты биирдэ биэрдэххэ, балтараа сылга ВИЧ-инфекциятыттан харыстыыр. Комбимап-2 вакцина эмиэ киһи этигэр-сиинигэр ВИЧ-инфекцияны тарҕаппат эттиктэри үөскэтиэхтээх. Саха сиригэр бэс ыйыттан саҕалаан тыһыынчаттан тахса салгын боруобата оҥоһуллубут. Ол курдук чинчийиини Сунтаар, Үөһээ Бүлүү уонна Андреевскай сэлиэнньэлэригэр итиэннэ Мирнэйгэ, Ленскэйгэ, Ньурбаҕа, Нерюнгрига уонна Өлүөхмэҕэ ыыттылар. Күн бүгүн салгыҥҥа буортулаах эттиктэр нуорманы таһынан барыылара Ленскэйгэ азот диоксидынан уонна Үөһээ Бүлүү Андреевскай сэлиэнньэтигэр азот уонна сера диоксидынан бэлиэтэнэллэр. Ил Дархан сорудаҕынан республикатааҕы уйулҕа киинэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр үлэтин салгыыр. Киин үлэһиттэрэ нэдиэлэҕэ 200 сэкэ бөлөҕүнэн уонна тус консультациялары ыыталлар. Маны тэҥэ Ростов-на-Дону байыаннай госпиталыгар анал психологтар биригээдэлэрэ үлэлиир. Бэлиэтиир буоллахха, бааһырбыт, санааҕа баттаппыт байыастарга уйулҕа үлэһиттэрэ улаханнык көмөлөһөллөр. Байыастары уонна кинилэр дьоннорун кытары үлэ босхо ыытыллар. Санатыахпытын баҕарабыт, психологынан араас дьон ааттанар даҕаны бары профессионал буолбатахтар. Дьиҥ специалист инниттэн сыыһа өйдөбүлтэн ураты мнениелары кытта тутулуга суох хатаан клиеннары кытта үлэлиир. Биһи киммитигэр СВО хайысхатынан консультацияларбыт барыта босхо, төлөбүрэ суох. Билсэ суруттарат номергит 31 91 09 улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Түүннэри-күнүстэри үлэлиир телефон доверие 8 800 135 биэһин. Кэлэр кыстыкка олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэлэрин 60% бэлэмнээтилэр. Кырыа кыһыны этэҥҥэ аһарарга 1165 хочуолунай уонна 4 тыһыынчаттан тахса уһуннаах ититэр ситими өрөмүөннүөхтэрэ. 1700 уу турбатын бэлэмниэхтэрэ, 580 километр усталаах канализация ситимин ыраастыахтара. Быйыл өссө 853 километрдээх уот линията өрөмүөннэниэхтээх, биир сүрүн боҕомто оттук уматыгын тиэйиигэ таһыыга ууруллар. Барыта 502 тыһыынча тонна нефть, чох, дизель оттук таһыллыаҕа. Дьокуускай маастардар куораттара диэн быыстапка уран тарбахтаахтар, ол иһигэр иистэнньэҥнэр, көмүсчүттэр уонна тимир уустар оҥоһуктарын тардаллар. Ол иһигэр сэлии муоһуттан уонна көмүс киэргэллэри туой оҥоһуктары аҕалбыттар. Быыстапка өрөбүллэргэ уонна улахан тэрээһин кэмигэр буолар, холобур тэрээһини Азия оҕолоро оонньуу кэмигэр үгүс киһи сылдьыбыта уонна сэҥээрбитэ. Онтон билиҥҥи быыстапка атыы-эргиэн үлэһиттэрин күннэригэр ананар, манна маастар-кылаастары ыытан, туоһунан тигэргэ, оҕуруонан анньарга уһуйуохтара. Бу, бу үлэбэр буоллаҕына кэргэним үлэтин аҕаллым. Түкүнэ кылынан сиэлинэн оҥорор. Ол таһынан буоллаҕына племянницам ол кини үлэтэ баар, ол уонна бэйэм оҥорбуттарым бааллар. Бэйэм оҥорбуту чеканкалаабытым. Ол чеканка таһынан туох баар эпоксидная смола уонна гипсанан форма оҥорбутум. Бу маннык вышивание массыынанан вышивкалыыбын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Чувашия киинигэр Чебоксарыга илиилэригэр атахтарыгар эчэйиилээх дьоҥҥо чэпчэки атлетикаҕа Россия чемпионата буолан ааста. Ол курдук Саха сирин ыспарсымыаннара бу күрэхтэһиигэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны үрдүк ситиһиилээх кытыннылар. Ол курдук тоҕус кыһыл көмүс, түөрт үрүҥ көмүс уонна икки боруонса мэтээллээх дойдуларыгар төҥүннүлэр. Сиһилии кэлэр матырыйаалга болҕойуҥ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи адаптивнай киин тренердэрэ Петр Давыдов уонна Василий Аленов иитиллээччилэрэ Чебоксары стадионугар аҕыс бэйэлэрэ 15 мэтээли ыллылар. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн Паралимпиада састааба сүүмэрдэннэ, ол эрээри бүгүҥҥү балаһыанньанан пара спортсменнар Парижка кыттар кыахтара суох. 12 сыллаахха Россия үрдүкү командаҕа күүс киһи барар. Один из сильнейших команд. Онтон сүүрбэ бу сүүрбэ сыллаахха Токиоҕа буолбукка 86 киһи барар. Билигин көрдүм Токиодан алта этэ. Конкуренция хайдах этэй? Таххан кэллим. Холобура, оннук санкциялар суохтара буоллар, биһиги баһакаларга күргүөмнээн мэлдьийиэхтэрэ. Василина Иванова чемпионат үс төгүллээх кыайыылааҕа буолла. Ядрону анньыыга, дискэни уонна копьену ыраахха быраҕыыга тэҥнээҕин булбата. Онтон Виктория Петрова ядро дискэ көрүҥнэригэр иккис буолан баран, үһүс күн дьэ сыалын ситэн, копьета кыһыл көмүс мэтээл диэки кыырайа көттө. Бу ыһылга буллаҕына саҥа холонуу миэхэ буолла метание копья бэлэмнэнэбит иһин диэн биһиэхэ турбатаҕа, но бу ыһылга боруобалаан көрүөххэ диэн оттон бу маннык ситиһии кэллэ диэхпин баҕарабын. Мэҥэттэн төрүттээх Айаал Сивцев төһө да тыҥааһыннаах, күүстээх утарсыыга сырыттар, үс күн бастакы миэстэттэн түспэтэ. Ядро, диискэ, копье саха уолун көрдөрүүтүн ким да куоһарбата. Онон Айаал спортивнай олоҕор Россия чемпионатыттан уопсайа 10 кыһыл көмүс мэтээллэннэ. Ядровар улахан результат күүппүтүм ата. Наһааннык улахан кайдавата. Техникабына, настройкабына үчүгэй даҕаны ядро көппөтөх эттэрэ. Хас рекорд 11 13 тукбута. Онтон 11 6 талкайдаатым. Спортсменнар техническэй көрүҥнэргэ кыттыбыт буоллахтарына Уус Алдантан сүүрүк Саргылан Семенов 200-400 метрэҕэ кыайыылаах таҕыста. Национальнай күүскэ дьиҥинэн үөрэн олорон, биһиэттэн чемпионат России бэлэмнэммиппит, күүскэ бэлэмнэммиппит. Оннуттан туруорбут сыалбытын ситистибит. Чувашияҕа Ял Сивцев, Василина Иванова, Саргылан Семенов, Виктория Петрова кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Виталина Бурцева, Виктор Евсеев иккис, Роман Ибрагимов уонна Яков Максимов үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Ульяна Егорова, Георгий Григорьев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт уонна аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ дьэ сир астыы сылдьар, оттуу сылдьар, дьиэҕит таһын хайдах киэргэппиккитин бу самаан сайыммытыгар тугунан дьарыктанаргытын хаартыскалаан, видеолаан эбэтэр суруйан ыытыаххытын сөп. Биһиги бириэмэ таҕыста да хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон от ыйыгар үгүс сыал оҕуруотун аһа дьэ өлгөмнүк үүнэн, көрөн-харайан номнуо сандалаларыгар бу астарын уунан олорор буолуохтаахтар. Бу олунньу ыйтан дьэ олордон саҕалаан, көрөн-истэн, харайан кэлбиттэрэ. Онтон сорох дьон бу мантан эмиэ матан олороллор. Ол курдук арассаада оҕуруот буортуйар эмиэ кэмнээх. Онон дьэ билигин оҕурсууну отон хайдах сөптөөхтүк олордон, туох ньыманы туһанан олордоллорун ол туһунан салгыы кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Күндү көрөөччүлэр, билигин бу оҥорсуу туһунан кэпсиэм кыратык. Хайдах үүннэрэбит. Главное ити оҕурсуга холобуру ити почваны билэмни саастан. Биһи холобуру манык бартын буору таһарабыт көһүнүллэр. Онтон туох киллэрэбит туох сылгы сааҕа обязательно. Примерно сүүрбэччэ сантиметр курдук. Онтон обязательно итии уунан кутабыт, именно итии уунан. Очоона реакция барар, очоона мынык сылаас тахсар. Онтон бу таһарбыт почваны маны килэрэбит, полностью онно лунканы оҥоробут. Очоона аллара почвабыт сылаас буолар. Онтон бу рассаданы оҕурсуну олордобут. Оҕурсубут бу хас да сорт бар манна. Холобуру, например, эти бары билэҕит Стелла, Шираз, эти арыча уһун оҕурсулар. Уонна бу тустуурга эмиэ баалар бу оҕурсулар, эти корнишоны диэн. Оҕурсу главное да, туох диэн, формировка растений диэн бар. Классическая формировка манык бу оҕурсу аайы манык боковой тахсар холобуру. Боковойу манык холобуру где-то 5 сантиметрынан манык хаалларабыт, холобуру ити классическая формировкалар. Оны бир оҕурсуну хаалларан баран манык иҥнэрэбит дальше. И вот так постепенно манык бараҕыт до конца. Мин холобуру манык итин хайаабаппын, мин сразу же бир стебельге бардым, бара турар. Ол боковойдары, усиктары, бу холобуру бу бар ди усик. Аха, быһабын. Она бу боковой кэлдэ. Боковой эми тураттардабын. Аха. Орин бу барта бир стебель курдук буолар. Обязательно таахпыт. Почему? Потому что кини туоға выхода наһаа улахан день. Ага. Поэтому ти урожайлары обязательно манкахтабыт удобрениені. Холобуру ти азофоска бар, самое үчүгэй, конечно, удобрение, потому что онно барта бар, азот бар, фосфор бар, калий бар. Хатастааҕы Тускул сынньанар киин иһинэн уон күннээх Төрүт дорҕоон диэн сайыҥҥы уһуйаан үлэлээн саҕалаата. Манна кэлбит дьон ыллыырга, хомуска оонньуурга, итиэннэ саха төрүт музыкальнай инструменнарыгар эмиэ оонньуурга үөрэнэллэр эбит. Туойан, тэтими тутуһарга, онтон да атыҥҥа эмиэ үөрэнэллэр. Ол туһунан салгыы Дая Барашкова сюжетыгар болҕойуҥ. Икки, бир, икки, ик. Бу саайар курдук. Вот, босхо ыытан биһа. Маток Кэлиҥҥи кэмҥэ дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн саха фольклорун сайыннарар сыалтан Хатаска уһуйаан тэриллэн, баҕалаах дьон күннэтэ сахалыы төрүт дорҕооҥҥо, тыаска-ууска уһуйуллаллар. Уһуйаан салайааччыта Тааттаттан төрүттээх Хатас олохтооҕо оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр, хомуска оонньуур, үҥкүүнү-ырыаны доҕор оҥостон улааппыт кэрэ киһи Алена Пинигина күн чөмчүүнэ буолар. Биһиги ыллыыбыт, туойабыт, чабырҕахтыыбыт, оһуохай үөрэтэбит. Ону таһынан биһиги саха төрүт инструменнарыгар хомуска, күпсүүргэ, дьаҕаҕа уонна кырыымпаҕа үөрэнэбит. Манна улахан дьон, кыра оҕолор диэн араарбакка, аҕыс саастарыттан хааччаҕа суох саастаах дьоннор кэллилэр. Бэйэлэрэ эмиэ ырыаҕа, тойукка чугас, үөрэниэн баҕалаах, элбэҕи билиэн баҕалаах, бэйэлэрэ сахалыы баай эйгэлээх дьон кэлбититтэн олус диэн үөрэбин. Оннуттан бэйэм сатабылбын дьоҥҥо тиэрдэртэн олус астынабын. Уһуйааҥҥа үгүс төрөппүт оҕом сахалыы куттаах буоллун, төрүт тылынан ыраастык саҥардын, сахалыы үнстүрүмүөҥҥэ оонньуур буоллун диэн өйтөн-санааттан сырытынараллар. Өлүөхүмэ улууһуттан төрүттээх билигин Хатаска көһөн кэлбит Корниловтар ыал кыыстара Алиса Айыллаана Дьокуускайдааҕы музыка үрдүкү оскуолатыгар скрипкаҕа дьарыктанар эбит. Оттон уһуйааҥҥа кырыымпаны олус сэргээбит. Бу иккис классы бүтэрбитим. Бу ВШМ-га үөрэнэбин. Өлүөхүмэттэн кэлбитим манна үөрэнэргэ. Өссө мин скрипкаҕа анньааччым ВШМ бар. Уонна манна кэлэн бу кырыымпаҕа анньуубун. Анньыырга үчүгэй уонна звука үчүгэй. Биир икки биир ноль биир биир ноль ноль биир икки биир икки пам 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 биир икки биир ноль. Молодец. Саас эйгэҕэ үтүө үлэһит дьон төрүт тыаска-ууска, тойукка дьиҥ ис сүрэхтэриттэн баҕаран, өбүгэ күүһүн ытыктаан, тардыһан туран дьарыктана кэлибиттэрэ үтүө эрэ санааны үөскэтэр. Бу маннык кэмнэргэ сахалар биһиги төрүт эйгэбитигэр төннөрбүт оруннаах дии саныыбын. Мин бу маннык дьарыгы көрдүү сылдьыбытым. Барыта араас жанрдар биир сиргэ баалларын, инструменнар, сорох инструменнары биһи даже билбэппит. Билиҥҥи сахалар да. Холобур, бу кылыһаҕынан ыллаатахха киһи этэ-сиинэ арыллан, олох үс кута холбонор уонна ыраастанар курдук мин эти ощущайдырбынан. Ну, киһи биһи испитигэр бу сахаларга да хааммытыгар барыта баар эбит. Киһи иһиттэҕинэ, киһи өйдөөтөҕүнэ маннык арыллыы курдук кэлэр эбит. То есть кырдык истэҕин уонна онньоон киирэн бардахха илиим бэйэтэ, бу куолаһым бэйэтэ испиттэн таххан маннык туойан киирэн барар эбит. Ол ону сөхтүм уонна бу астына ааһан дьабын. Чик биһи бу хааммытыгар да өбүгэ күүһэ диэн кырдьык күүскэ дьайар эбит. Ону биһи тутуһуохтаахпыт. Урут хайдах олорбуттара, аны онтукпутун ылыннахпыт итэҕэл буолан хаалар. А итэҕэллээх киһи күүстээх. Кырдьык, итэҕэллээх киһи күүстээх буолара саарбаҕа суох. Дьиҥ итэҕэл, бу өбүгэ үгэһин ытыктааһын. Төрүт дорохоон хас биирдии киһиэхэ арыллан, кутун ыраастаан, бөҕөргөтөн, ыраахха тиийэ дуораһыйа иһиллэригэр баҕарыаҕыҥ. Оттон төрүт дорхоон уһуйаан үөрэҕэ Тускул култуура киинин үрдүк сыанатыгар кэнсиэр буолан тахсыаҕа. Дая Барашкова, Есен Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэти көрөн харбыппыт курдук оҕону кыра эрдэҕиттэн саха төрүт культуратын кытта билиһиннэрэн, үөрэтэн, тойуктуурга, ыллыырга, чабырҕахтыырга үөрэтэр оттон эппиттэрин курдук ис туругун арыйар, ыраастыыр буолар. Онон оҕолору лааҕырга билигин сырытыннарарга саамай табыгастаах, сөптөөх кэм. Дьэ, билигин үөрэх суох, үөрэхпит чугаһаата, ол да буолар. Оттон араас бу лааҕырдарга оҕо ханнык хайысханан сайдыан баҕарар хайысхатынан лааҕырдары булан, талан дьэ ырытыннарарга наһаа үчүгэй кэм. Онон оттон билигин өссө салгыы оҕо айымньытын дыбарыаһын фантазия лааҕыра эмиэ үлэлии турар. Ол туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Фантазия лааҕыр бастакы сменатыгар 204 оҕо үс хайысханан дьарыктаммыт буоллаҕына, оҕо айымньытын дыбарыаһа иккис сезоҥҥа 120 оскуола үөрэнээччитигэр икки хайысханан сынньалаҥы тэрийдэ. Бастакы бөлөххө кырачааннар сэттэлэриттэн 13 саастарыгар диэри омук тылын үөрэтэллэр. Иккис бөлөххө орто кылаас үөрэнээччилэрэ, ол эбэтэр 14-тэриттэн 17-лэригэр диэри инженерия эйгэтигэр уһуйуллаллар. Оҕону сайыннарар, чэбдигирдэр уонна эбии үөрэхтээһин эбии үөрэхтэтэр сыаллаах араас тэрээһиннэр, мастер-класстар, экскурсиялар, көрсүһүүлэр уонна эбии үөрэхтээһин дьарыктара буола тураллар. Самаан сайын оҕо аймахха биир саамай кэтэһиилээх кэм буолара саарбаҕа суох. Баспытааталлар, үлэһиттэр бу кэм оҕо өйүгэр хатыламматтыы хатанарын туһугар араас сирдэргэ сырытыннараллар, ураты тэрээһиннэри ыыталлар. Олортон биирдэстэрэ бу ыытылла турар үҥкүүгэ күөн көрсүһүү. Аҕарбыт тэрээһиннэригэр 12 РДДМ хайысхатын барытын тыытар. Языковой школаҕа омуктуу хаҥараллар, сахалыы хаҥараллар, нууччалыы хаҥараллар уонна омук дьону кытта көрсүспүттэрэ иккитэ, ону-маны ыйыппыттара. Оҕолор үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар, кумаахыннан ону-маны оҥороллор, ону-маны айаллар. Мин сөбүлээбиппин уһуйдуурбутун, киинэҕэ сылдьарбытын, сөтүөлүүрбүтүн, оонньуурбутун уонна аһаталларын. Манна бассейҥҥа сылдьар сылдьабыт. Атын лааҕырга хаһан даҕаны бассейҥҥа сылдьыбатаҕым. Лааҕырга техническай хайысха өттүгэр охтор оҕолор айымньы дыбарыаһын Кванториум дьиэтигэр инженеры будущего сменаҕа иитиллэллэр. Бу үс нэдиэлэ устата аныгы технология өттүгэр билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан, бэлиэр бырайыактарга ылсан үлэлэһэллэр. Оттон Айыы кыһатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Айаал Федотов бу лааҕырга иккис сырыыта. Инники идэтин бу хайысханы кытта ситимниир баҕа санаалаах, онон лааҕыр дьарыктарын отой көтүппэт. Бу икки неделя иһигэр инженернэй лекция истибитим, үөрэммиппит уонна проект оҥорорго үөрэнним. Уонна билигин урбанистика секциятын, секциятын талбытым. Урбаан хайысхатын талан, Айаал 203 дьоҕус түөлбэҕэ кафе бырайыагын оҥорон номнуо түмүктээн эрэр. Бу курдук оҕолор икки хайысханан кэрэхсииллэринэн дьарыктанан самаан сайыннарын туһалаахтык атаараллара олус хайҕабыллаах буоллаҕа. Николай Федоров, Айысен Семенов, Николай Жирков, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт. Ол курдук 894 279 22 62 нүөмэргэ дьэ оҕурокку таһын сир асты сылдьар хаартыскаларгытын ыытын биир көрөөччүбүт номнуо хаартыскалары ыытта болҕойон көрөбүт. Наһаа үчүгэй сибэккилээх, өссө оҕурсуулаах, дьэ оҕурсууларын номнуо сиэбиттэр, тыый, салгыы көрөбүт. Уу, тыый, олох биэдэрэнэн оҕурсуу номнуо хомуллубут. Сибэкки арааһа олбуору киэргэттэрин саҕа үчүгэй туох баар буолуой билигин самаан сайыҥҥа. Тыый, дьиэ кэргэнинэн хаартыскаҕа түһүү, кыраһыабай сибэкки тула. Өссөттөн тиэргэҥҥитин хайдах киэргэтэргиттин эмиэ төн көрдөрүөххүтүн сөп. Ол курдук биир суруйаат көрөөччүбүт эмиэ хуруйар хаартыскатын ыытар бу моонньоҕон, бу теплицэтин иһигэр моонньоҕон үүнэрбит тыый номнуоттан аха уохта үүннэрбит уонна хаартыскалаан ыыппыт наһаа үчүгэй эбит. Уонна сибэккитин эмиэ ыыппыт. Бу ханнык сибэккини күндү көрөөччүлэрбит дьэ билэр буоллаххытына эмиэ WhatsApp-ка биһиэхэ суруйуҥ. Бу петуния буолбаттах дьэ. Ханнык сибэкки эбитэ буоллар билэр буоллаххытына хуруйаарын тыы номнуотун бу хомуур бөҕө буолбуттар. Оттон ким дьэдьэннээбит хаартыскатын эмиэ ыытыан сөп күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттар баар буолуохтара. Онон Күөх экрантан тэйбэккэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Биһиги ыалдьыттарбыт Сахабыт сирин олохтоохторо упсанан эдэр дьон. Дьэ, араас дойдуларга, куораттарга баран олохсуйаллар даҕаны араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ кытталлар. Ол курдук ситим үҥкүү ансаамбыла бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ситим ансаамбыла Соторутааҕыта Сочи куоракка бэстибээлгэ дьэ Гран-при кыайыылаах хотуулаах дойдуларыгар кэллилэр. Ол туһунан дьэ сиһилии кэлэн кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ Валерий Ноев төрөөбүтэ 85 сылыгар ананар бу сайылыктарынан сылдьан айар айан тэрээһин оҥорон ыыттылар. Сүрдээх үчүгэй бу холобур урут агит бригадалар сайылыктарынан сылдьан дьэ кэнсиэр тэрийэр эбит буоллахтарына быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһа дьэ оннук курдук санаанан салайтаран эмиэ айар айан айаҥҥа турунан араас уонтан тахса нэһилиэги кэрийэн кэнсиэр көрдөрдүлэр, дьону сэргэхситтилэр күндү көрөөччүлэрбит. Онон ватсаппытыгар номнуо оттон хаартыскалар бөҕө кэлэллэр. Сотору эмиэ бириэмэ таҕыстаҕына хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигиттэн тэйимэҥ, сотору угуй кэнниттэн көрсүөхпүт хайаан даҕаны. WhatsApp-пыт хартыкытыгар болҕойорбут күндү көрөөччүлэр, олбуорум иһэ манны кыраһыабай сибэккинэн киэркэйбитэ, туолбута диэн биһиэхэ биир көрөөччүбүт дьэ суруйар көрүҥэрэ дьэ наһаа үчүгэй саархай сибэккинэн бу самаан сайыммытыгар дьэ күөх сайыммытыгар саархай сибэккинэн олбуорбут туоларын саҕа үчүгэй туох баар буолуой? Ньээм ото. Дьэ бу отунан сибэккинэн доруобуйаҕа туһалаах араас эмтэри оҥостоллор. Оны эһиги бэккэ диэн билэр буолуохтааххыт. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө биһиэхэ видео кэлбит, онно болҕойобут. Бу билигин дьон үксэ тракторынан оттуур, онно сүрүн үлэ трактористка уонна хорсун үлэһиттэр Маша Егор Шестаковтар диэн биһиэхэ видео ыыппыттар. Маны көрдөрүөхпүт. Сөп. Эһиги эмиэ оттуу сылдьар хаартыскаларгытын биһиэхэ ыытын, билигин оттон куорат сиригэр олорор дьон, биллэн турар, бу тыа сиригэр бар дьоҥҥо ымсыырар буолуохтаахтар, сир, сир астыахтарын баҕарар, дьэ оттуохтарын баҕарар буолуохтаахтар. Онон эһиги ыытахтына биһиги көрдөрүөхпүт хайаан даҕаны. Аха, видеобут билигин хатаан көстөр кыаҕа суох эбит, кэлин көрдөрүөхпүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ыалдьыттарбыт сотору бу биир хаартыска номнуо миэкэлэ оҕуста. Тыый! Кыһыл отон хаптаҕас эмиэ хомуйан дьэ ыаҕайаларын толорбуттар, сахалыы тууйуска толорбуттар. Бу үүнэн турарын эмиэ хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыттар. Дьэ, төһөттүн даҕаны аһыы отон буолбутун иһин, оттон Сайын ахтан санаан кэлэн сииргэ олус минньигэс буолааччы күндү доҕоттор оннук буолбатах дуо? Угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Алтынньы бастакы күнүгэр диэри президент Владимир Путин Россия национальнай киинин тутуу былааннарын туһунан иһитиннэриэхтээхтэр. Москваҕа оҥоһуллар национальнай бөдөҥ тутууга дойду араас оҥоһуктарын төгүрүк дьыл тохтообокко көрдөрүөхтэрэ. Ол иһигэр экономика, культура салааларыгар ситиһиилэри киэҥ көрүүгэ таһаарыахтара. Аан бастаан манна инникини айабыт тутабыт диэн норуоттар икки ардыларынааҕы научнай фантастическай симпозиум буолуохтаах. Онтон Россия национальнай кииҥҥэ быыстапкалары тэрийии уопута үөрэхтээһиҥҥэ туттуллуоҕа. Маны таһынан Россия национальнай киин салааларын регионнарга арыйар сорук турар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка бакалавриат уонна специалитет тосхоллорго докумуону тутуу түмүктэннэ. Барыта 5000 кэриҥэ киһи үрдүк үөрэх кыһатын тутаах корпуһугар 17 160 сайабылыанньаны биэрдэ. Нерюнгритааҕы техническай институтка 469, Мирнэйдээҕи политехническай үөрэххэ 204 уонна Чукоткатааҕы салааҕа 41 докумуону туттардылар. Абитуриеннар ортолоругар баар федеральнай олимпиада 35 кыайыылааҕа уонна бириистээх миэстэлэргэ тиксибиттэр туох да тургутуута суох сөбүлүүр үөрэхтэригэр киирэллэр. Онтон үгүс киһи медицина, математика, үп-харчы институтугар үөрэниэн баҕарар, ону таһынан психологияҕа, хайа дьыалатыгар, историяҕа уонна тутууга сыһыаннаах салааларга туттарсыбыт. Балыгы элбэҕи тутар эрээри тулалыыр эйгэҕэ уон оччохсуулаах. Билигин ырыынакка, маҕаһыыннарга кыра харахтаах 0,5 миллиметрдаах синтетика матырыйаалтан өрүллүбүт илими көҥүл атыылыыллар. Онтон федеральнай сокуонунан оннук илиминэн эргинэр уонна балыктыыр бобуллар, экологтар этэллэринэн Кытай илимнэрэ үөскүөхтээх балыгы эһэллэр. Удамыр сыаналаахтарынан дьон хото тыылаһар уонна күөллэргэ, өрүстэргэ үтэн баран көрбөккө сытытар, онно-манна ыһан быраҕан кэбиһэр. Онон мантан ыла хонтуруол күүһүрэн, Кытай илиминэн эргиниини хааччахтыахтара. Балыктааһын сокуона этэринэн буллаҕына ити Кытайга оҥоһуллубут илимнэр көҥүллэммэттэр. Тонкай миллиметр аҥарыттан быата иһинньигэс буллаҕына көҥүллэммэт диэн. Аны буллаҕына атыылыыр маҕаһыыннарга, ырыынактарга биһи хааччах киллэриэххэ бастаан. Торговай точкалары бэрэбиэркэлээһин кэнниттэн туохха интернет ситиминэн атыылыыр боборго эмиэ киириэхпит ити илимнэри. Сайын саҕаланыаҕыттан сэрэҕэ суох электросамокаттарынан сүүрдүбүттэринэн суолга тоҕус быһылаан буолла. Итинтэн сылтаан ГАИ үлэһиттэрэ электросамокаттары уларсар компаниялары кытта хас чэппиэр аайы үөрэҕи ыытыахтара. Онно сөпкө баҕалаахтары ыытарга салайарга теория уонна практика өттүнэн үөрэтиэхтэрэ. Ол курдук бу бүгүн эмиэ тахсаммыт дьону кэтэһэ турабыт. Бу манна кэлэннэр кинилэр хайдах сөптөөхтүк сылдьыахтаахтарын, бу электросамокат боростуой оонньуу курдук буолбакка, бу былырыыҥҥыттан транспорт быһыытынан суол быраалытыгар киирбитин туһунан кэпсээһин, ону кытары хайдах бу суолу турааһыҥҥа айаннаан иһэн да, эбэтэр бу суолга хайа өттүнэн айанныахтаахтарый, хайдах сылдьыахтаахтарый, уопсайынан бу электросамокат туттуута хайдах буолуохтааҕын сөптөөхтүк диэн бу маннык оскуола арыйан үөрэтэ сылдьабыт. Бу хас неделя ахсын буолар, чэппиэр күн. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саха тыллаах кутун сүрүн туппут ырыаһыт, мелодист Валерий Ноев төрөөбүтэ 85 сылыгар анаан Мэҥэ Хаҥалас улууһун культуратын үлэһиттэрэ Мин дууһам ыллыыр диэн айан айар айан тэрийэн ыыттылар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун культура уонна духовнай сайдыы салалтатын салайааччыта Анна Исакова. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Дьэ бу айар айан икки нэдиэлэ устата буолла. Ол туһунан дьэ хайдах ааспытын, туох өссө бу кэнсиэр буолла, өссө мастер-класстар эмиэ буолбуттар эбит. Ол туһунан сырдатыахха эрэ. Чоттон бастаан хайдах бу маннык идея киирбититтэн хаҕалыам ди. Биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка үс сыл устата тыа хаһайыстыбатын сыллара диэн биллэриллэн тураллар. Быйыл иккис сылбыт. Ол чэрчитинэн уонна оттон үгүс үлэһиттэрбит отпускаҕа барбыттарын кэннэ бэйэбит били аҕыйах буолан хаалан бараммыт. Урут биһиги дьоммут биһи оҕордохпитинэ агитбригада диэн тэринэннэр культура үлэһиттэрэ ити Валерий Ноевтаах да буоллун, онтон да атын культура үлэһиттэрэ биллэр ырыаһыттар сайын устата агитбригада диэн тэринэннэр, АКБ диэн тэринэннэр нэһилиэктэри, отчуттары, сайылыктары кэрийэн үлэ бөҕөтүн үлэлииллэр, дьон сэргэ бөҕөтүн сэргэхситэллэр этэ диэн билэр буоллахпыт дии биһиги ону оҕо сылдьан көрдөхпүт, иһиттэхпит диэн. Онон оннук курдук тэринэн биһиги эмиэ бу Валерий Ноевпыт үбүлүөйдээх ылынан, кини ырыаларынан, кини айар үлэтинэн сырдатан игин нэһилиэктэрбитинэн, сайылыктарбытынан бардахпытына хайдах буолуой диэн санаа киирбитэ. Уонна оттон бары түмсэн олорон сүбэлэһэн бараммыт бу маннык мин дууһам ыллыыр диэн кини биир биллэр ырыатынан айар айаҥҥа турунуоҕуҥ диэн былааннаммыппыт. Аха, уонна оттон бу неде 11 сиргэ сыртыбыт. Манна нэһилиэктэртэн сайаапкалары хомуйбуппут, ханна тиийэрбитин. Ээ, сайаапканан сырыттыгыт. Ото оннук курдук аха. Онно тиийэммит, онтон тахха буоламмыт дьэ айар бөлөхтөрүнэммит чөбөтүк сырыттыбыт. Дьэ бу ырыһыттар ханнык ырыһыттар кыттыыны ыллылар? Маныаха буллаана биһиэхэ ти доҕотторбут, ыҥырбыт ырыаһыттарбыт, Валерий Ноев ырыаларын ыллыыр ырыаһыттар игин бары чүө баатык үөрэ-көтө сөбүлэһэннэр ким төһө бириэмэлээҕинэн, сололооҕунан кыттыспыттара. Оннуттан манна түгэнин туһанан мин кинилэргэ махтаныахпын баҕарабын. Холобурга туох да гонорар иһин көрдөөбөккө, чүө баатык үөрэ-көтө биһигинниин сылдьыстылар. Георгий Белоусов, бу эһиги үлэһиккит эстрада театрыттан Эрчим Чөбатык сылдьыста, опера балет театрыттан народ артыыһа Григорий Петров сылдьыста, кини Чөбатык Валерий Ноев элбэх ырыаларын ыллыыр репертуарыгар. Оннуттан Терентий Егоров, Надежда Захарова уонна бэйэбит ырыаһыттарбыт талааннаах дьоно. Ити хартыскаҕа көрдөххө, холобур, сайылык ырыһыттар эмиэ ылластылар дуу? Аха, олохтоохтор кыттыһаллар. Биһиги ыҥырабыт кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына кыттыҥ диэн. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Онно бөлөхтөр игин кытыннылар, нэһилиэктэргэ баар бөлөхтөр игин. Холобурга ити Бастакы Баатараҕа Бэдьимэҕэ Валерий Ноев уола олорор, кулуупка үлэлиир, музыкант. Кини тэрийбит бөлөхтөрө игин кыттан тоҕус үчүгэй баа кэнсиэрдэр буоллулар. Онтон мин билэрбинэн бу Бэдьимэ нэһилиэгэр Валерий Ноев аатынан сынньанар киин баар. Быйыл кини аатын сүппүтэ номнуо 25 үбүлүөйдээх сыла буолуохтаах. Онтон бу кэнсиэрбит таһынан өссө мастер-класстар эмиэ ыыттыгыт. Дьэ туохха мастер-класстары ыыттыгыт уонна кимнээх ыыттылар? Биһиэхэ ити Спиридон Григорьев Илгэлээх Испирдиэн диэн алгысчыт үлэлиир управлениебытыгар. Кини буоллаҕына олохтоохтор көрдөһүүлэринэн күннээҕи сиэргэ-туомҥа сыһыаннаах сүбэлэри-амалары биэрбитэ. Библиотека үлэһиттэрэ кыттыһаннар Валерий Ноев кинигэлэрин туһунан кинигэ быыстапкатын тэрийбиттэрэ. Онтон дьэ хаамай бу долгутуулаах түгэммит диэххэ клип уһуллугут. Бу сайылык олохтоохторун Бу мин дууһам ыллыыр диэн ырыаҕа наһаа үчүгэй клип уһуллубут. Ол туһунан эмиэ сырдатыахха, дьон хайдах ылынна? Ото бу айар айаммыт туох эрэ түмүктээх буолуохтаах диэн толкуйдаабыппыт. Онно ол түмүгэр бу мин дууһам ыллыыр диэн ровно хайыҥҥа билигин от үлэтигэр, от мас үлэтигэр тыа дьонугар аналлаах наһаа үчүгэй ырыалаах дии. Ол ырыатыгар дьоммутун сэргэбитин кытыннаран видеоклип оҥорон таһаарыахха айаммыт түмүгүнэн диэн толкуйдаабыппыт. Уонна онуттан олоххо киллэрдибит. Дьоммут-сэргэбит сүбаты үөрэ-көтө кыттыһаллар. Биһи баһылыкпыт Дмитрий Иванович бары күүһү окко диэн ыҥырыы таһаарбыта. Оттон хаамай былдьаһыктаах күннэр буолла дии, хайыҥ от мас үлэтин күннэрэ. Онно кини ыҥырыытын өйөөммүт бу маннык клипте устуохха диэн. Аха, наһаа үчүгдүк нэһилиэк дьоно бары үөрэ-көтө кыттыспыттара. Тучуба видеоклип буолан таҕыста диэн биһиги астынабыт. Оннуттан бу бүгүн Саха сирин олохтоохторугар билиһиннэриэхпитин, көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Дьэ бу нэһилиэктэргэ төһөлүү киһи уопсанан кэнсиэри көрдө уонна таһынааҕы сайылыктартан эмиэ ыалдьыттаан кэлэн көрбүттэрэ буолуо. Истиһэннэр оннук кэлэллэр. Чугастааҕы нэһилиэктэртэн иҥин били биһи кыайан тиийбэт нэһилиэктэрбит дьоно бүгүн те ол холобурга бүтэйдээххэ буолар үһү, долоон сайылыкка буолар үһү диэн атын сайылыктартан игин эбии кэлэннэр. Отто иһин наар отуттан тахсалыы, онтон да элбэх дьон кытынна, көрдө-иһиттэ. Ол уонна тон өссө туох дииллэр бу хайыҥы кэнсиэр наһаа үчүгэй буолар эбит диэн. Оннук бөҕө Кыһын тымныыга биһи кырдьаҕас дьон игин кыайан барбаппыт кэлбэппит, онон маннык хайыҥы кэнсиэрдэр наһаа үчүгэйдэр эбит диэн наһаа махтаннылар, кэрэхсээтилэр, дьоннор биһирээтилэр. Сөп, наһаа үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бу дьон норуот уоһуттан түспэт хоһооннордоох ырыалардаах Валерий Ноев дьэ ырыалара өссө даҕаны ылланан туруохтара диэн биһиги бигэрэллээхпит. Оннуттан билигин клип көрүөхпүт сүрдээх үчүгэй. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун сайылыгын нэһилиэктэрин олохтоохторун кыттыылаах сүрдээх үчүгэй уонна сайыҥҥы бу салгыны санатар клибы билигин көрүөхпүт. Эйиэхэ бүгүн кэлэн ыдьытабыккар улахан махтал буолуохтун. Эйиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт. Онон бу WhatsApp нүөмэрбитигэр дьэ сүрдээх элбэх хаартыска итиэннэ суруктар кэлбиттэр, биһиги көрдөрөбүт. Дьэ сир аһын хаартыскаларын, видеоларын ыыппыттар. Ол таһынан өссө сүрдээх интэриэһинэй хаартыска биһигини күүтэн олорор эбит. Дьэ көрөбүт, болҕойобут. Бу арбуз хаҕыгар дьэ Сүрдээх минньигэс, көстүүлээх бу желе оҥорбуттар, наһаа үчүгэй үөрэн-көтөн бу эбээ олорор эбит. Клубникалаах араас фруктаны хомуйан оҥорбуттар. Мин эттэхпинэ дьэ бу бастакыбын маннык хартыынаны, хаартысканы көрөбүн, арбуз иһигэр дьэ маннык сүрдээх тренер желе сиэниллэр оҥорбуттарын. Хөп, салгыы болҕойобут. Орто Халыма Эбээх бөһүөлэгэр Слепцовтар фонтаннара диэбиттэр. Тыы! Тиэргэннэрин иһигэр маннык сүрдээх үчүгэй, кыраһыабай фонтан оҥорбуттар. Тулата барыта араас сибэккинэн киэргэммит. Наһаа үчүгэй. Дьэ, оҕолор төһө эрэ үөрэр буолуохтаахтар, сайынын фонтан дьэ тиэргэннэрин иһигэр көрөн. Өссө оттон биллэн турар билигин сайыҥҥы кэмҥэ, куйаас кэмҥэ киһи дьиэ туттар, мас хайытар буолуохтаах. Ол курдук дьэ биир көрөөччүбүт эмиэ ыыппыт түөйэҕэ сиэн уолум от соһор наара хатырыктыыр диэбит. Оннук дьэ бачча куйаас күннэргэ дьэ сылаас күннэри куоттарбакка үлэҕэ умса түһүөххэ дьэ сотору кыһыммытыгар уһун кыһыммытыгар үктэниэхпит. Онон дьэ күммүтүн баттаастыахха, сир астыахха, туһалааҕынан дьарыктаныахха диэн. Оҕо аймах дьэ бу күүс көмө буолара олус кэрэхсибиллээх, үөрүүлээх. Хайын оттон эбээлэригэр, эһээлэригэр, аймахтарыгар дьэ тахсаннар күүс-көмө буолаллара наһаа үчүгэй. Өссө оттон бу биир көрөөччүбүт эмиэ сир астыһы дьархартскатын ыыппыт. Тыый, бу тугу хомуйбутуй? Улахан биэдэрэҕэ билигин көрүөхпүт. Хаптаҕас хомуйбут, биллэн тур. Тыый, олох виноград курдук сүрдээх улахан хаптаҕастары ханнык улууска хомуйбуттара эбитэ буоллар. Тыый, наһаа үчүгэй. Өссө маннаттан дьэдьэн хаартыската баар этэ, ону эмиэ билигин көрүөхпүт, сайыммыт бэлэҕэ диэн номнуо бу барыанньалаабыттар дьэдьэни. Тыый, улахан баҕайы дьэдьэннэр эбит. Быйыл оттон хороо дьон дьэдьэннээбэккэ хаалбыт буолуохтаах, ону дьон маны көрөн олох ымсыырбыт буолуохтаах, дьэдьэн сиэн олуһун диэн баҕарбыт буолуохтаах, тус бэйэм олуһун диэн дьэдьэн сиэхпин наһаа баҕардым. Ол курдук дьэ араас Бу отон аһын бүгүн өлгөмнүк үүммүт отоммут аһын, сирбит аһын, дьэ араас отоннору барытын көрдүбүт, болҕойдубут, онон күн дуоһуйдубут, астынныбыт, үөрдүбүт-көттүбүт, сарсыардаттан ырыа иһиттибит, дьэ бу сайылыктан, сарсыардаттан араас нэһилиэктэртэн, сайылыктартан уһуллубут клип көрдүбүт, итиэннэ сир аһын эмиэ көрдүбүт. Онуттан бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук, биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Ситим үҥкүү ансаамбылын салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Надежда Попова уонна Ситим ансаамбыл кыттыылааҕа медицина институтун устудьуона Сандара Федулова уонна физико-техническэй институт үһүс куруһун устудьуона Зарина Спиридонова. Үтүө сарданан. Дьэрэ, бу ситим ансамбл соторутааҕыта бу Сочи куоракка аан дойдутааҕы бэстибээлгэ кыайыы кыайыылаах дойдутугар төннөн кэллэ. Ол туһунан дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Туох бэстибээлэ буолан ааста, дьэ ханнык дойдуттан кэлэ сылдьалларый дьоннор? Бу фестиваль сүүрбэ биирис аан дойдутааҕы фестиваль-конкурс у самого Черного моря диэн ааттаах. Биһи буоллаана бу Мир на ладони диэн фонд поддержки и развития образования и культуры диэн баар эбит. Олору кытта үлэлэспиппит номнуо иккис икки ыла буолбут эбит. Биһиги бу конкурска аан бастаан 2 сүүрбэкки сыллаахха кыттыбыппыт. Биһигини бу тэрийээччилэр социальнай ситиминэн көрөннөр, булан ыланнар чопчу биһиэхэ ыҥырыы сурук ыыппыттара. Ону биһи мүччү туппаккабыт салайааччыларбыт көмөтүнэн эмиэ Сочига буолбут конкурс фестивальга бараммыт эмиэ гран-при буолан ылбыппыт. Онон буоллаҕына бу быйыл быйыл сайын буолбут фестивальга эрдэттэн бэлэмнэнэммит, эрдэттэн заявкабытын ыытаммыт уже били хайдах оҥоһулларын билэммит бу тэрийээччилэри кытта үлэлэспит дьон быһыытынан эрдэттэн бэлэмнээх бардахпыт дии. Ол гынан баран тон сүүрбэккэ сыллааҕы курдук алта пааранан буолбаккабыт түөрт пааранан били этэргэ малым састаабан бараммыт. Ол да буоллар холобура сылы быһа бэлэмнэнэммит тэрээһиммит үчүгэй баайта кааста икки үҥкүүнү илдьэ барбыппыт сахалыы дэгэрэн уонна хотугулуу үҥкүүнү саҥа үҥкүүбүтүн дьэ барбыппыт иккиэн үрдүк биһирэбили ыллылар иккиэн икки үҥкүүбүт иккиэн гран-при буолла уонна бу сыл бүтэһигэр бу фестиваль. лар кыайыылаахтара. Бу фестиваль буоллаҕына араас куораттарынан, регионнарынан тарҕанан буолар эбит. Онно онно буолбут ол фестивалларга кыайыылааҕынан тахсыбыттар бастакы степеннээх лауреаттар уонна гран-при хаһаайыттара мустаннар дьэ бу Москваҕа уонна Санкт-Петербурга грантовай фестиваллар диэн улахан финальнай фестивалларга күөн көрсөллөр эбит. Биһиги ол 2000 кыһыллаахха эмиэ онно ыҥырылламмыт, эмиэ туох бастыҥ ааты ылан гран-при буолбут. Үчүгэй эҕэрдэлиибин өстөгүл. Дьэрэ Сандаара бу Сочига баран кэллин, араас дойдуттан бу оҕолор бөҕө кэлбиттэр, ырыа, үҥкүү күрэҕэр күрэхтэстиги. Дьэ ханнык дойду кыттыытын сэргээн көрдүн тус бэйэн? Тус бэйэм Барбаларыта эти биһиги тахаарскаҕа түспүттэрэ Наһаа наһаа эргээбиттэрэ лучший коллектив Москвы диэн баарата карусель. Аха, ол олор буоллаана хараманнайгыттан наһаа хөбүлээннэр биһине кэрэтэ сылдьаннар хаарскаа түһэллэритэ били төрөппүттэри төрөппүттэрин кытта сылдьаллар итэ салайааччылара да төрөппүттэрэ даҕаны ол кэлэннэр наһаа үчүгэйдэргит наһаа самые лучшие диилэр кэлэннэр хаарскаа түһэллэр ону Батын Зарина дьэ ханнык бу хас хайысханан уопсайынан күрэх буоллай? Атын бастаан открытие буолбута дии. Ол кэнниттэн хасыын күнүөр буолбуттара дии барыта хайысханан күрэхтэһиилэр. Бу ырыа, үҥкүү, театральнай хайысхалар эмиэ бааллар этэ дуу? Үҥкүү баар этэ, ырыа баар этэ, оригинальный жанр диэн баар этэ. Инструментальный. Инструментальный. Свободное слово. Оттон эһи бу ситимҥэ дьарыктаммыккыт дьэ хаһыс сыла буолла? Мин дьарыктаммытым быйыл бэһис сылыгар барар. Бэһис курс буолабын. Онно сужонну кэлиэхпиттэн ситимҥэ сылдьабын. Мин эмиэ атын мин иккис сылым буолла. Иккис курсу бүтэрдим. Онно эмиэ студияны кэлиэхпиттэн үҥкүүгэ сразу киирбитим. Тый, маныгы курсан номно ситимҥэ дьарыктана саҕалаабыккыт уонна бүтэриэххитигэр диэри ырыттыгыт бырахпакка. Наһаа үчүгэй эбитти. Аха. Чэ, уопсайыттан хас оҕо баарый бу ансамблбытыгар? Ансамбльбытыгар отуттан тахха оҕо утумнаахтык дьарыктанар. Оттон сылга иккитэ набор оҥоробут. Бу күһүн сентябрьга эмиэ набор оҥорорго бэлэм сылдьабыт. Студеннар буоланнар түөрт сыл үөрэнэллэр. Ол иһин үс сыл буола-буола иһин биир состав уларыйан иһэр буоллаа дии. Ол иһин ото бу холобура бу кыргыттар медик кыыс, холобура физико-технический институт ыарахан ыарахан техническэй туох били уһуйааҥҥа үөрэнэр оҕолор да буолан буолбуттарын үрдүнэн бу үҥкүүнү өһөбүлүүллэр кыра эрдэхтэриттэн үҥкүүлүүр буоланнар бу таптыыр дьарыктарын бырахпаккалар дьарыктаналлар. Оннук. Онтон бу бэстибээлбитигэр икки үҥкүүнү илдьэ барбыппыт диэбиккитэ. Биллэр оттон бу биһиги культурабытын билиһиннэрэр үҥкүүлэр буолуохтаахтар. Ханнык үҥкүүлэри үҥкүүлээтий? Отут эппитим курдук сахалыы дэгэрэн үҥкүүнү илдьэ барбыппыт. Кини эмиэ тэтимнээх баҕайы. Оҕолор наһаа сөбүлээн үҥкүүлүүллэр. Оҕолор даҕаны уонна көрөөччүлэр хара маҥнайгыттан музыка тыаһаатын кытта ытыс тыаһынан доҕуһуоллатан үтүөр дылы үөрэн-көтөн көрөөччүлэр уонна хаҥа үҥкүүбүтүн хотугулуу хотугу тэтимэ диэн үҥкүүбүтүн диэммит бу маннык улахан фестивальга күрэхтээтибит. Ити үҥкүүлэрбитин биһиги педагог репетиторбыт, балетмейстербыт саха культуратын туйгуна Варфоломеев Семен Иванович туруорбута. Ону иккиэн даҕаны тэтимнээх, өрө көтөҕүллүүлээх, эдэр дьоҥҥо сөптөөх үҥкүү буолан зрителлэр даҕаны уонна жюри даҕаны наһаа улаханнык сыаналаата. Уонна олох профессиональнай уровеньҥа дьарыктанар эбиккит сразу көрөөт даҕаны биһи намылыйан олороммут олох бу хаһан да бүппэтин диэн көрөн олордубут дииллэр. Уолаттар наһаа бile артистичнайдарын бэлиэтии көрдүлэр уонна кыргыттаргыт наһаа да кырасыабайдар бары тэбис тэҥнэр киһи кыайан араарбат гына тэҥ дьүһүннээхтэр наһаа кырасыабайдар диэтилэр. Сахалыы тыннаах энергетикаҕытын тиэртэхтэ Оннук аһаа көстүүмүтүн наһаа хайҕаатылар көстүүмүтүн кыдьык бу саха иһириттэн сылдьар Айар куттаах коллективтар хаһан баҕарар көстүүмнэринэн наһаа бэлиэти көрөөччүлэр, бу зрителлэр да жюрилар даҕаны. Ону буоллаанна кырдьык биһиэнэ барыта натуральнай тирииттэн, оҕуруонан, били туох түүнэн тигиллибит буолан олус үчүгэйдик көстөр сыанаттан. Отон бу көстүүмҥүтүн ким толкуйдаан биэрэр? Көстүүммүтүн оттон бу көстүүмнэри буоллаҕына биһиги эрдэттэн толкуйдааммыт ательеҕа хакаастаабыппыт уонна отон дэгэрэн сахалыы дэгэрэн үҥкүүбүт кэннэ улахан нагромождениета суох чэпчэки сайыҥҥы көтө сылдьар буоллун диэммит эмиэ бэйэбит толкуйдаан оҥорбуппут. Ону буоллаҕына оҕолор даҕаны, бу аһылаайаччылар даҕаны түмсэ түһэммит үҥкүү хамсаныытыттан, музыкаттан, бу үҥкүү тугу кэпсиириттэн онтон толкуйдаан таһаарабыт. Бары сүбэнэн сүбэлэһэн. Онтон бу Сандааралаах Зарина дьэ устудьуон эдэр дьон буоларгыт быһыытынан норуот үҥкүүтүттэн ураты өссө дьэ ханнык стиллээх үҥкүүнү бэйэҕит сэргээн көрөҕүт, үҥкүүлүүргүтүн сөбүлүүгүтүй? Атын нар народный үҥкүүлэр үҥкүүлэһдьибитим мин, например, бэйэм уруккуттан. Онно биир быдан ордоробун. А так ол таһынан син биир современный үҥкүүлэри сэҥээрэбин. Самый сөбүлээбитим, например, вакинг, например. Сөп, онтон Сандара? Классическай. Классическай ордорон үҥкүүлүүгүн. Аха, наһаа Көрөбүн. Сөп, махтал бүгүн газета кэлбиккитигэр, дьэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри эһиэн самбыгытыгар баҕарабыт, өссө даҕаны элбэх устудьуоннар кэлэ турдуннар, сөбүлээн дьарыктанныннар. Күндү көрөөччүлэрбит уонна билигин биһиги Санита Ай уонна Эрхан толорууларыгар саҥа уры ырыата килииби сүрэхтиибит. Бүгүн аймах дьон мустан алгыс тылларын этээри, эдэр ыалы уруйдан Истиҥ тыллары көтүтээри, таптал уотун күөдьүтэн, ырыа тойугу дьиэрэйэр саҥа